Samoa e, alafai mai ai fanuga lelei i lenei taeao. Aumaia si o tatou tapuai i le Atua i le suafa o le Tama, o le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Aua ne i ia te i matou Ieova e, aua ne i ia te i matou. A ia tuuina atu le viiga ia te oe ona o lou alofa ma lou faamaoni. Amene. Le agaga e agatonu ai tapuaiga. Ua o matou valaau i lau Afioga, afio maia. Afio maia e uluulu ma tafolau loto ma finagalo o lou atunuu, ina ia o matou tapuai ia te oe i le agaga atoa ma le faamaoni i lenei taeao. Suafa Keriso ua ole ma tatalo. Amene. Tatou vivii i le Atua i Lona viiga e ono. Faafetai i le Atua ina ua alofa fua Lona alofa ua tumau, e le liu e faavavau. O lenei, o lenei, tatou tau vivii ai, Lona alofa ua tumau, e le liu e faavavau. Ua ia foaina mai mea uma e ola ai, Lona alofa ua tumau, e le liu e faavavau. O lenei, o lenei, tatou tau vivii ai, Lona alofa ua tumau, e le liu e faavavau. Ua ia foai mai Iesu, ia maliu mo i tatou, Lona alofa ua tumau, e le liu e faavavau. O lenei, o lenei, tatou tau vivii ai, Lona alofa ua tumau, e le liu e faavavau. Ua ia foai mai le fesoasoani mai, Lona alofa ua tumau, e le liu e faavavau. O lenei, o lenei, tatou tau vivii ai, Lona alofa ua tumau, e le liu e faavavau. Maua se tusi faitau mo i tatou i lenei taeao mai le feagaiga tuai e ala i le tusi faitau aso a le Ekalesia. Tusi a Esoto lona mataupu e 28, ou te faitauina mai le fuaiupu e 31 e faagata i le fuaiupu e 36. Faafofoga maia le faitauina o Afioga Paia o lo tatou Atua. E te faia le ufu talaloa o le efota, ia atoatoa i le ie uli. E faia foi se ua i lona pito i luga i totonu. E fai ai se mea lalagaina e afei faataliolio ai le ua, e pei o le ua o le ofutau ina ia le masae. E te faia foi ona tafatafa o le limoni i le ie uli ma le pauli ma le mumu, e faataliolioina ai ona tafatafa, ma tagitagi auro e vavaai e faataliolio ai. O le tagitagi auro ma le limoni, o le tagitagi auro ma le limoni, i tafatafa o le ofu talaloa e faataliolioina ai. E ofu ai Arona pe a auauna o ia, ina ia lagona lona tagitagi pe a ulu atu ia i le mea paia i luma o le Alii, pe a toe alu foi i fafo ne i oti o ia. E te faia foi le mea pupula i le auro lelei ma e togitogi ai, pei o le togitogi i le faamaufailoga o lenei upu e paia iā Ieova. Faamanuia le Atua i le faitauina o ana Afioga Paia, ma ia tumau ia te Ia le viiga e faavavau. Amene. Ou te fia faaaogaina pea le autu o lenei aso e fai ma faasoa faaleagaga i lenei taeao. E faapea lona faitauina, E iloa oe i ou laei. E iloa oe i ou laei. A toe liliu i se isi itu e faapea, E mafai e ou lavalava seia tulou ona faamatala lou ituaiga tagata. O le upu moni o le talalelei i o talaufanua na suia ai laei masani o le atunuu ma lo ta tagatanuu. Sa tapena mai ai foi ma laei o le talalelei. Ae ina ua faavae lo ta saolotoga ma lo ta tutoatasi, sa laei ma mamalu ai e na totofi e le Atua e fai ma mua'i taitai o Samoa. O le finagalo lea o le Atua ia Mose, ina ua tapena le fale fetafa'i aua taulaga i le Atua. Sa faatonu ai Mose ina ia tapena laei mo Arona ma lana fanau aua o lo latou tofi lea o ositaulaga. Lea sa tatou faalogologo i ai, o le finagalo ia lagona e Arona, e le faatauvaa ona faiva. Ua faamamaluina e le Atua ma totofi e le Atua. Afai la Samoa ua uma ona tofi, tofa o ta faiva ma o ta tiute, aisea ua e manatu faatauvaa ai i ou laei, ua uma ona tapena e iloa ai oe i so o se tafa o le lalolagi? Fai mai le molimau a isi talitonuga, e le o lavalava a o le loto. Ae faapefea ona e iloa le loto? Afai o le finagalo lea o le Atua, e faapena lana feau ma lana talalelei. Ua le taua i le isi le folafolaina o le feau ma le talalelei e aunoa ma se fusiua ma laei ua uma ona faamamalu ai e le Atua, ina ia paia faiva o le Atua. O lona finagalo lea ia Mose, ina ia paia Arona faatasi ma le fanau. Fai mai le faasoa a Laauli i luga o le TV, e fia faamanatu aso fanau o le faigamalo o lo o i ai nei, o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Manaia le mafuaaga o lona finagalo na faatu ai lea pati i le aso 1 o Iuni, se i toe faafoi mai i lona faavae ma le osiga o le feagaiga ma le Atua. Faigamalo. Aisea? Aisea e le toe faafoi ai i laei sa mamalu ai, e na mua i malae ma nofo ia, e le i gata i Fono Faitulafono ma le Maota o le Malo laei, ae sa mamalu ai i o latou faiva ma tiute i totonu o le ofisa, a oo i le taimi e faatalatalanoa ai, ua leai sou mamalu. Ua faaleiloa foi o oe o le tagata faamamaluina e le Atua ma faapaiaina e le Atua. E le i tapenaina e le Atua laei mo Arona ma lana fanau e faapea e fua i le tau, ne i vevela, pe malulu, po o le a le ituaiga tau, ae sa fua e le Atua ia mamalu, ia paia, ona e paia le ou le valaauina, a o lona finagalo lea aua ne i faatauvaa. Samoa, na faatoa suia lava laei o Keriso, lo tatou Alii o Iesu Keriso, ina ua faitau faatasi ma pagota i luga o le satauro. ina ua molia faatagata agasala, faatagata solitulafono, na faatoa suia ai le vaai i laei, o laei o le tagata ua le taualoa, o laei o le tagata ua amioleaga, o laei o le tagata ua agasala, o laei o le tagata ua leai se mamalu, ua leai se paia o le Atua. Ae a? Sa toe soifua manumalo mai ia Keriso. Na foi lava i laei e mamalu ai, na finagalo i ai lona tama. E faapena le finagalo o le Atua ia te oe Samoa. Aua e te manatu faatauvaa i au measina. Aua e te manatu faatauvaa i laei e finagalo le Atua e te laei ai, auā ou faiva ma ou tiute. E iloa oe i ou laei, ona o Iesu. Amene. Se o tatou tatalo. Viia lou agalelei ma lou alofa, auā ua e fanua le soifua ma le ola o le lautele o lou atunuu. Ae i ai lo matou talitonuga e ala i le ola faatuatua ma le talitonu ia te oe, ua alafai nisi o lou atunuu i loimata maligi ma faanoanoaga. Ae faamalo faafetai e te agalelei pea i le lautele ma le soifua o lou atunuu. Matou te faafetai i lou agaga na fesoasoani, o le na malu ai a o i ai malologa o le pogisa. Matou te faafetai i lau Afioga sa o matou i ai i le aso ananafi. Sa o matou faamanatu ai le taua ma le sao aoga o tinā o le lalolagi, aemaise o lou atunuu. I lenei taeao ua alafai mai Samoa, a o se aso ua faapitoa ma o matou faamamaluina ai pea e malolo ai lou atunuu mai ana feau ma faiva masani o aoga a le fanau, ae se i o matou lalago faatasi ma faamamalu le taua o tinā i totonu o aiga, o nuu, o lou atunuu ma au Ekalesia. Faafetai au Afioga Paia ua matou faasoa i oe le Alii e. E leai se mea e tupu fua, o lou finagalo lea i o matou tagata, ia paia mea uma aua e paia oe e ou le valaauina. Faafetai i le taulaga sa faia e Iesu Keriso, faamama ma faamagalo ai lou atunuu. Tumau ia te oe le viiga e faavavau. Ua o matou faatoese Samoa o le atunuu agasala. Faamagalo o matou sese, faamagalo le toto faasalalau o Samoa i le lalolagi. Faamagalo taitai o lou atunuu mai ona ao e oo i ona iu, o taitai o Ekalesia Kerisiano. Le Atua e, se mataua le toto paia o Keriso e faamamaina ai lou atunuu agasala. A ua o matou atu ia te oe i lenei taeao ma lenei aso fou. O a lavasiga ma fuafuaga a lou atunuu, ia malu le fa, feau ma galuega o le a feagai ai. O le tai ma le uta, o sasae ma sisifo e folau luga o le sami, o luga o le fogaeleele ma femalagaai i luga o le ea, ia tausia e ou aao. Aemaise foi le feagai ai o lau Ekalesia ma le usuina o fonotaga o lenei vaiaso. Matou te tatalo ia faamamaluina e ou aao au Ekalesia Kerisiano. Matou te tuu atu ia te oe le soifua, o e ua faliu le la, o le ola tapuai i totonu o lou atunuu, ia e agalelei ma faafualoa. Faamanuia tapuaiga a tinā, o tama malolo manumalo, laveaiina le ola, faataotolia i maota ma laoa le ai o sulufaiga o le mapu i Fagalele. Agalelei kolisi faafaifeau, ia e agalelei i e ua fiafia i le falepuipui. Ia aveeseina mai i latou mai le agasala, a ia o latou loa na tapuai ma vivii ia te oe. Ia alu ma le mana au feau folafola i le aso ananafi. Ia tofatuina taua faaleagaga, ina ia maua pea ni e auā oe ma lou finagalo. Tatou ma oe i lenei aso, ia malutia pea le ola o lou atunuu. O a matou tatalo ia, ia e alofa ma e talia mai i lou suafa Keriso ua ole ma valaau. Amene. Ia i luga o Samoa uma lava ma lona toto faasalalau i le lalolagi, le manuia o oe le Atua le Tama, o le alofa ma le filemu o Iesu Keriso le Faaola, mafutaina i matou e lou Agaga Paia nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.